Аԥсҭазаара зыԥсоу здыруа, ҳҭоурых егьа ихьанҭазаргьы, иазгәдуу. Ажәытә аамҭа пату ақәызҵо. Қапба Шоҭа Маҳир-иԥа адырраҭара ҳара ҳхаан аҟны. Џьырхәа ҳаҟоуп. Бзиала шәаабеит. Сара сиит Џьырхәа қыҭаны, саниз амзи ашықәси сыздырӡомызт. Сан санлазҵаа, аҵара змаз дреиуӡам сангьы. Нан дукәыхшоуп, ҭагалан 37 шықәса азы ҳауиеит ҳәа ус лҳәон. Исҳәацыԥхьаӡа ҭагалан 37 азы ҳауиеит лҳәон. Нас аамҭала ҳаназҳа, 10 рҿы стәан, Дәрыԥшь ашкол сҭан. Абарҭ акомҿар рбилеҭқәа рԥсахуан. Гәдоуҭа слеит, райком комсомол ахааз аҿы. Слеины, уметрк абыҟоу лҳәан. Аметрк сымаӡам сҳәеит. О, уанаџьалбеит, лҳәеит, аметрк умаӡамкәа ушԥыҟоу лҳәан. Аметрк сымаӡам, избан акәзар, сабгьы аҵара имаӡамызт, сангьы лымаӡамызт. Исҳәацыԥхьаӡа, ҭагалан 37 азы ҳауиеит ҳәа лҳәон, нас уаҳа исҳәозеи сарагьы сҳәеит. Уи бзиоуп, иҟоу уасҳәап, нас, лҳәан, егьи. Уцаны, лҳәеит, Џьырхәа қыҭан сануп ҳәа умҳәеи лҳәан, ааи сҳәеит. Уцаны Џьырхәа қыҭаны уахану, лҳәеит, убра уцаны еиԥш иааугароуп, лҳәеит. Бзиоуп сҳәан, ара Џьырхәа сааит. Усҟан писарс абра Џьырхәа иҳамаз Кәыҷкан Гәазаа ҳәа дыҟан, иԥсаҭа бзиахааит, убри иакәын. Иҩны иаасиҭан, исыманы слеит. Ани еилазгаз асправка наҟ инцәыҵылҵан, иҟоу удыруоу лҳәан, егьи сҳәеит. Уара, лҳәеит, агьугӡам, лҳәеит, ашкол уалгоит, лҳәеит, ашкол уалымгаӡакәа арра ургоит, лҳәеит. Уи аҵкьыс, усгьы уара иуздырӡом, сарагьы еилыскаап ҳәа уҟоу, лҳәеит. Абрахь инхҳәаны 38 ҳәа ҟасҵоит, угәы иалымсуазар ҳәа ус лҳәеит. Сгәы ишалсуа бара ибҭаху ҟаҵа сҳәеит, сара уаҳагь сыздырӡом сҳәеит. Ус акәзар, лҳәеит, февраль 5, 38 ҳәа ҟасҵоит, лҳәеит. Бзиоуп сҳәеит. Нас иаасгәалашәт сабгьы Михаил ҳәа ашәҟәы санын. Михаил акәӡам саб ихьӡыз, саб Маҳаироуп ихьӡыз. Нас ус акәзар, саргьы саб ихьӡгьы аасыԥсахп, егьип сҳәеит. Маҳаир-иԥа ҳәа иҟасҵап сҳәан. Қапба Шоҭа Маҳаир-иԥа, 1938 шықәса, февраль 5 ҳәа иланысҵан, уи ала саалгеит. Сан рыцҳа, лыԥсаҭа бзиахааит, Надиа ҳәа ларҳәон. Уаҭҳара ииз иааӡаз лакәын, Уаҭҳара ақыҭа. Бжаниаа дреиуан. Хҩык еишьцәа лыман, хәҩык еиҳәшьцәа ыҟан дара. Аиҳабӡа Џьгәаҭ ихьӡын, уи динвалидын, дычмазаҩын, аибашьра дыргаратәы дзыҟамлаӡеит. Егьырҭ, Џьаба ихьӡын агәыбжьанытәи, Заабеҭ ихьӡын аиҵбы. Убарҭ аибашьра ицеит, иҭахеит, ижьт, изымааӡеит иааԥҵәаны. Абас акәын урҭ шыҟаз. Аиҳәшьцәа нас хәҩык ыҟан, лара дналаҵаны хәҩык ыҟан. Надиа ҳәа ларҳәон уахь. Ара дахьаанагаз ԥсуаҵасла ахьӡ рымԥсаххози, Терезиа ҳәа ашәҟәы данырҵеит. Шәани шәаби ахшара шаҟаҩ шәрааӡада? Ԥшьҩык. Хҩык аӡӷабцәеи рашьа заҵә сакәын сара. Даара ицәгьын. Иҳашьаҳҵоз ҳамамызт, иаҳшәаҳҵоз ҳамамызт. Ирышьырҵоз ҳәа иҟаз усҟан сара избар ажәцәеимаа. Ажәцәеимаа иумазар, уи даара убеиоуп ҳәа иԥхьаӡаны абас иҟан. Аӡлагарақәа рҿы ирыхшьын, абри иҭитәуп, ажәцәеимаа злыҵоуп, ԥуҭк аџьқәреи иркуеит ҳәа аума, егьума, абас ахьӡ знапы ихшьын. Иклаауа сахаан избаз ауп. Ишааи-шааиуаз акәымкәа, абарҭ амашьынақәа аибашьра анҵәамҭазгьы, амашьынақәа апокрышкақәа ҟало ианалага, апокрышка иалхны аимаақәа рзырхо иалагеит асапожникцәа. 45 нҵәа сара актәи акласс ашҟа сцеит. 45 рзыҳәа актәи акласс ашҟа сцеит. Қырҭшәала мацара акәын аҵара иналагеит. Сара санца ашықәсаны қырҭшәала мацара иааиҭакны Аԥсуа бызшәа уи нас ус урокқәак ҳарҭон акәымзар, егьыс маҭәарс иҟаз рызегьы қырҭшәала мацара абас ами акәын еидырҵоз. Быжьба срылгеит қырҭшәала. Быжь-класск срылгеит. Быжь-класск санаарылга, Сталин данԥсы иақәшәеит. Ижәдыруеит ибзианы, ажәлар гәамҵны иҟан, ажәлар гәамҵны иҟан, Сталин данԥсы ашколқәа ашҟа ҳнеиӡом, ҳа ҳбызшәа ҳамкыкәа, ҳбызшәа ҳамҵакәа, ауаа иҟарҵо ҟамҵакәа ҳмилаҭ бжьаӡуеит, баша ами, афырмахьц ҳаҵхны акәын ишҳдырҵоз, ақырҭшәала иаҳҵоз. Быжьба санрылга аабыртәҵәҟьа аурысшәа ааит. Аурысшәа анааи, нас урысшәала ҳналагахт аӡрагьы. Амаҭәарқәа рызегьы урысшәала иаҳҵо ҳналагеит. Ааба срылгеит ара. Нас уаҳа сахьҭалоз ыҟаӡамызт, Џьырхәа иҟамлаӡацызт усҟан, абжьаратәи ашкол аклассқәа ыҟаӡамызт. Дәрыԥшь сцеит, абрантә Дәрыԥшь сцон. Џьырхәантә Дәрыԥшь 6 километрак бжьоуп, уахьгьы 6, арахьгьы 6. Есыҽны. Есыҽны. Ҽнак сагхеит ҳәа басҳәар, уи ҵасым ҳәа исҳәоит акәымзар, сагымхаӡеит. Убас иҭахны саҿын. Нас иҟасҵои, сҳәеит, шьҭа аррахь ашҟа саихап, аха убранӡа хәыҷык ҵарак сҵап сҳәан, Аҟәа абухгалтер ҵара сҭалт. 57 шықәса рзы арра сыргеит. Харьков азааигәара, Весёлое, Владимир Харазиа рыцҳа. Дысгәалашәалогьы аҵәуара сақәоуп. Убри Весёлое ҳәа дахьҭахаз сазааигәаны Чугуев ҳәа агәара дыҟоуп. Ижәдыруазар ҟалап, аԥырҩцәа, асовет мчаҿы аԥырҩцәа иреиҳабыз ҳәа иҟаз хынтә изаухьаз амедаль Покрышкин и Кожедуб ҳәа ҩыџьа ыҟан. Покрышкин Красноярски краитәын, Кожедуб дахалгаз Чугуев акәын. Са сахьнеиҵәҟьаз уа сақәшәт. Саурышьҭит заанҵа аекзамен сҭирыз 1970 шықәса рзы. Убасҟан абри асубтропикатә институт абрахь ииаргахьан. 49 рзы ҳәа арахь иааргеит. Сара 60 рзы сҭалт. Уи саналга, ақыҭаҿы сааит аусура. Ақыҭаҿы сааит, абра Џьырхәа қыҭаны агроном хаҵас аусура салагеит. Нас 1971 ралагамҭазы хантәаҩыс аус уроуп абра Џьырхәа қыҭан рҳәеит. Са исхыҵуазеи? 30, 33 шықәса ракәын исхыҵуаз. Пату ақәҵаны сырбеит. Ауаҩы ԥсуаҵас ҳәа, ԥсуаҵасла убас иҳәон Володиа Гәазаа рыцҳа. Ауаҩы ихы ланҟьаны дахьиз дааӡароуп, дахьчароуп, ибызшәа уброуп ихы ааиҳәон. Сара ахаан исхашҭӡом убри ииҳәаз. Қыҭак ижьыр ҟалаӡом. Ашәа ԥыџьаԥ ԥшӡоуп. Ара ибжьои, амшыни ҳареи иҳабжьоу 15 километр роуп. 15 километр уи агьаҵанакӡом. Имариоуп, ааира мариоуп, ацара мариоуп, автобусқәа бжьоуп. Изхысҳәаа, абас ҳқыҭа каҳмыжьроуп, ҳқыҭа ҳааӡароуп. Аԥсуа бызшәа абра иҳамҵуазар, алахьхьи ҳлеины Гәдоуҭа иҳазҵаӡом, Аҟәа мацара иҳазҵаӡом. Сара схаан избаз ауп исҳәо. Егьырҭ ирҳәон исаҳазгьы. Ари ареволиуциа аныҟала, аколнхара ашҟа ҳаиасуа ҳаналага, аԥсҭазаара цәгьахеит. Иааилагыланы, ԥҳәыси хаҵеи иааилагыланы аус рымур ҟамло, атрактор абаҟаз? Аҽаг, алопатка, алом, акьыркьа, абри акәын иҟаз. Абра иааҳакәыршаны ацитрус еиҭаҳан. Ари бахәуп, ахаҳә амоуп. Лопаткала иузыҵхӡом. Абас цәгьала аџьабаа рбо мацара амла ҳадмыркӡеит. Хаҵеи ԥҳәыси ҵәӡашԥхьыӡ иҭыҵыр акәын. Агар ачараҿы ихыргыланы агар асаби аҵәуара даналагалакгьы убра агар дырцәо аҿынӡа са сыла иабеит, сыла иабаз ауп исҳәо. Аколнхара иадҳәалаз акымзарак изакәазаалакгьы абазк, абазк аколнхара иамаҭәаны аҩныҟа агьааиӡомызт. Адгьыл ирымаз дара руҭреи рыҭӡаҭыԥи, уи акәын, 25 сотих змаз ыҟан, 50 сотих змаз ыҟан, десятинбжьык. Уигьы имаҷын. Нас ашәыр гылоит, егьи гылоит, уара иуҭаху, уааӡаратәы, қыҭак ааӡаратәы, ԥшьҩык, хәҩык, фҩык, усҟан азҳара ыҟан, срыкәыхшоуп. Азҳара ыҟан, аира ыҟан, ааӡара ыҟан. Адахәҭарцәа маҷын иҟаӡамызт, аха иара аҩнаҭа иааӡон, ус иаҿын. Абас ҳрааӡеит. Изакәызаалак 15-хәык аԥҳәыси ахаҵеи еибырҳәаӡомызт. Агәылеи агәылеи еибырҳәаӡомызт. Пату еиқәырҵон. Ирымаз рчеиџьыка хәҷы ааиҟәшаны ирфон, абас пату еиқәҵаны иныҟәибагон. Абас аҭагылазаашьа цәгьа рыман, аха еизыразны инхон. Пату еиқәырҵон. Аиҳабы дырдыруан, аиҵбы дырдыруан, арыцҳа дырдыруан. Аҩнқәа ҳа ирымази? Ус ҳҳәар алшоит. Иналак-аалакны аҩнқәа, еихагыланы иҟаз аҩнқәа змаз даара имаҷын. Хар змамыз хәҷык изылшақәоз егьиуаз ирыман, уажәы ара ҳааигәара 10-ҩык, 15-ҩык ирымазар, абыржәы ҳааигәара уаҳа уаҩы имаӡамызт. Ҳарҭгьы иҳамаӡамызт. Са изымдыруа иҟаз? Зегьы злаҳҳәои акәымзар, аӡәы, уара иахьа иуфеи ҳәа сиазҵаан. Исфо удыруеи ҳәан, аагьы сҳәеит. Уи абра даҳгәылан аӡәы. Аӡлагараҿы снеин иҳәеит, аӡлагараҿы иҳәеит. Аӡлагараҿы нас хәҷык нарымгақәози егьиуази, амни иалоу иҳәеит, иаакҿиԥсаан иҳәеит. Снапы илықәсԥсан ашыла иҳәеит. Сыбз аахьчны иҳәеит, аӡы лашьҭаҵаны. Уи анеинылара сгәы ԥшқоуп. Абас исфеит ҳәа. Убри ианиҳәоз нанҳәамыз аӡәы. Уи ашьҭахь ачқәреқәа ҟалеит, егьит. Иаҳцәыуадаҩыз арбаӷьын, абри, аиаша уҳәозар, еилагыланы аколнхараҿы аус руа, аҩны индәылҵны ицуа, рыҩны аԥсшьаразы имааиуазар, изымааиуа аҿынӡа аусура ыҟан. Аус руан. Махәҵәыла аус рур акәын, ԥхӡыла аус рур акәын. Иршәырҵоз маҷын, ирхарҵоз маҷын, ирфоз аами, ажәаҳа ицәгьын, са сазхаануп исҳәо. Ицәгьын. Аха амла иакны, шамахамзар аӡә дымԥсӡеит. Ахшара рацәагьы рааӡон. Ахшара рацәагьы рааӡон. Са исгәалашәоит, абыржәы абра сахьтәоу аҿы урыск дааит. Сан дыӡәӡәон. Дыӡәӡәон. Абра дааит аурыс, ииҳәоз акы еилыскаауеит, егьиуеит. Нас ҵаҵак аҟара ача шәымазар ҳәа ус иҳәеит аурыс. Аибашьра ашьҭахьоуп. Сан абри ииҳәеи лҳәан, абас, абас егьи сҳәеит. Нас ашаҳаҭ днеин, бысҭак лыман рыцҳа, иаалыххын, абысҭа абас аами, иааххны иааҟаҵаны, ашәгьы ааххны иааҟаҵаны, инеиқәҵаны исылҭан, исыманы сааит, иара абра дтәоуп. Ари снапы изкыз днахан, снапы изакыз снапы даагәыӡәит. Снапы даагәыӡәит. Нас ауп иансымих. Изхысҳәааз абас, аколнхара еилагыланы аус руа изҿыз уи зегьы ирацәаз акәын. Амала алеишәа ыҟан. Алеишәа ыҟан. Алеишәа уажәы аӡәгьы игәамԥхар ҟалоит исҳәо, аха алеишәа ыҟазар, абыржәы алеишәа аҭахуп. Абыржәгьы алеишәа аҭахуп. Ҳарҭ уажәы ԥсышәала мацара, патула мацара, ламысла мацара алеишәа ҟало џьаҳшьоит, ус иауӡом. Хәҷыкгьы уџьбаразароуп. Аҭаацәа рҿгьы уџьбаразароуп. Араион аҿгьы уџьбаразароуп. Аобласт аҿгьы уџьбаразароуп. Сара ианакәызаалакгьы сабгьы амц иҳәар иҭахӡамызт. Саргьы амц зынӡа иснаалаӡом. Амц соуҳәеит, сушьит ахьӡуп. Убас исцәымӷуп. Исҭахым. Ауаҩы анцәа дзишаз адәы дықәуп. Идырра есымша иациҵоит, иҿыцу акы ибоит, аха агызмалра, амцҳәара, агьангьашра сара исҭаалаӡом, исҭахӡам. Исҭаалаӡом, иахьагьы избаргьы ҟалаӡом. Раԥхьа иргыланы аԥсуа иаԥсуара пату ақәиҵароуп. Аԥсуа бызшәа иҳәозароуп. Иаԥсуара пату ақәиҵозароуп, ичеиџьыка пату ақәиҵароуп, еиҳабы дидырроуп, еиҵбы дидырроуп. Уажәы смоҭа иоуп абна иҟоу аҷкәын. Уи ишныҟәиго еиԥш са сызныҟәгаӡом. Иаб Ҭырқәтәыла дааӡеит. Вот сара абри сабду иаб, сабду иаб Рамхәыт ихьӡын. Ҭырқәтәылантә иааз иоуп убри Рамхәыт. Данцоз Гәмантә дцеит. Данаауаз Лыҵәаа дааит, нас абра Џьырхәа дааит. Рамхәыт ихылҵит хҩык аиҳәшьцәеи хҩык аиашьцәеи. Убарҭ агәыбжьынтә ихылҵыз соуп саргьы, Маҳаир ихьӡын. Ахҵысҭа схыҵуа салагаанӡа сан лакәын саншьцәа рҿы сызгоз. Ахҵысҭа схыҵуа саналага, сара Уаҭҳараҟа сцо салагеит сымацара. Убас аами, уа сцон, мызкы санаанхоз ыҟан. Алакәқәа ҳҳәон, алакәқәа уаха ҳахьиаз быжьба-ааба лакә, уажәы алакә са исхашҭит. Исгәалашәаӡом. Лакоба ихааны ԥшьба-хәба қыҭа иаҳа еиӷьааигәоу иааидкыланы, Џьырхәа қыҭаны игәҭануп, иаҳа игәҭануп ҳәа иалхны аизара ду мҩаԥаргеит. Кьаразаа реизара ҳәа абаҟагьы ыҟоуп Џьырхәа ақыҭан амнахьхьи. Убра ргәы иалақәаз рызегьы рҳәеит, уи 1118 шықәса рзоуп Џьырхәа акьаразаа убри аизара убра ианыҟарҵа. Убра иҟан Кьаразаа ирылахәыз, абри арӡрақәа рныҟаз идырӡыз, 11-ҩык рсписок сымоуп сара, 11-ҩык. Ара Асанба Кашь ҳәа дыҟан. Кәпалба Герасим ҳәа дыҟан. Емхаа Саҭбеи ҳәа дыҟан. Ебжьно Сиҭ ҳәа дыҟан. Маан Заабеи ҳәа дыҟан. Гәбаз Шамел ҳәа дыҟан. Кьетиа Дамеи ҳәа дыҟан. Гыцаа ԥшьҩык ыҟан. Гыцаа. 11-ҩык ауааԥсыра 1157 рзы ҳәа идырӡыз, иршьыз, убри иҵегь ыҟазар ҟаларын, аха са исаҳаз ала абри сымоуп, рсписок сымоуп. Ақырҭуа политика иахдырҟьеит ауп, уаҳа акымзарак изыхдырҟьоз ҳагьыҟаӡамызт. Уи ауп изыхдырҟьа. 37 рзы ҳәа аԥсуа анбан аԥырырхит, латин бызшәала иҟаз. 45 рзы ҳәа уигьы ашколқәа полностью иаԥырырхит. Даара пату ақәҵаратә аамҭа ҳҭагылоуп иахьа. Хәыҷык иаҳзеилымкаауашәа ахьыҟаҳҵо абри сгәы иалоуп. Адгьыл ҳамоуп, аӡы ҳамоуп, амшын ҳамоуп, ашәаԥыџьаԥ ҳамоуп, ашьха ҳамоуп, аӡыхьқәа ҳамоуп, зегь ҳамоуп. Акрура ҳацәаашьо ҳалагеит. Убри хәыҷык исҭахым сара. Ҳадгьылқәа атрактор аныҟаз, тракторла ирцәаӷәон, уи ҳамч ақәхон. Уажәы ацә ҳамаӡам, ауӷә ҳамаӡам, аҟьатама ҳамаӡам, ахәҵархы ҳамаӡам, ақәаҭана ҳамаӡам. Нас ҳазлархои, смыкәыхшоуп. Сзацԥхьаӡа, аира ҟалароуп, ааӡара ҟалароуп. Ҳмилаҭ уи ауп изырбеиуа, уаҳа дыԥсыхәа ҳамаӡам. Ус акәымкәа, абыржәы абра аамҭала Тельман ихьӡ зхыз аколхоз ҳаҟан абра, абыржә са сахьынхо. Ԥшь-бригадак ыҟан. Ԥшь-бригадак рҿынтә 89 цәа нхоит абра. Ицәгьа-ибзиа 89 цәа нхоит. 60-ҩык раҟара аҳәса змам аҿар ыҟоуп. Нас урҭ 20, 25 рхыҵуеит, 40 рхыҵуеит, 45 рхыҵуеит, урҭ ԥҳәыс дааганы, урҭ изҳаны, урҭ аԥсуара анбадырҵәиуа иара? Лыԥсаҭа бзиахааит, рыцҳа, ԥшәымас иҟаз, фҩык ахшара лхылҵт. Ԥшьҩык аҷкәынцәеи ҩыџьа аӡӷабцәеи. Убарҭ ирхылҵыз иахьатәи амш азы 16-ҩык ыҟоуп. Раԥхьа иргыланы ҳбызшәа каҳмыжьроуп. Раԥхьа иргыланы. Уи аамышьҭахь аиҳабы-еиҵбы ҳаламыс, ҳапату каҳмыжьроуп. Иаанкылатәуп. Егьа ицәгьазаргьы, иаҳчҳароуп. Избан акәзар, аԥсуа анырҳәалакгьы, иара атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы иҟоугьы аԥсуа, аӡә данааҩнашылакгьы аԥсуа ашырҳәа абас дҩагылоит. Длатәоит. Абри иҟаиҵо закәи? Дшгылеи ҳәа иҳәоит, уамашәа ибоит, издырӡом. Уи иаҵанакуан иаҳауагьы, нас ауп уамашәа ианибаӡуа, пату анақәиҵуа, ианеихеиҳауа. Абас иҟоуп иахьа уажәраанӡа. Са сыԥсы ахьынӡаҭоу абри саҿызаауеит. Ԥсуаҵасла ус рҳәоит, адаӷь сызҭоу аӡқәа зегьы иреиҳандаз ҳәа аҳәоит рҳәеит. Ҳарҭгьы ҳадгьыл маҷуп, 2600 километр ԥшьык соуп иҟоу, аха ҳара ҳадгьыл ҳа ҳзы ҳа ибеиоуп, ҳа ҳзы ҳабызшәа цәажәоит, ҳара ҳзы аиҳабы дамоуп, аиҵбы дамоуп, ахәыҷы дамоуп, аду дамоуп, иаҳкыроуп, абас ҳамаԥсны иаҳкыроуп, ада ԥсыхәа амаӡам. Даараӡа иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит ҳаиҿцәажәаразы. Ҳара ҳхаан, Қапба Шоҭа иблала, ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит абзиараз.